بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьаб нилъ жинда жаниб бугеб дин, гьаб дин гӀуцӀун буго, гьалъул гӀуцӀи буго лъабго жоялдасан: иман, ислам, суннаталдасан. Иман абураб жо ккола аварагас бачӀанщинаб, аварагасасан бачӀанщинаб жоялда дур ракӀ чӀей, мун божи, дуца иман лъей, щиб аварагасасан бачӀун батаниги. Гьагъалда дуца иман лъей. Иманалъул рукӀуна бусурманчиясе чара гьечӀогон дос иман лъезе кколел. Доб иман лъечӀонани, бусурманчийила дов чиясде абуларел арканал. Гьел руго нилъеца доб амантуялда цӀалулел: «Аманту биллагьи», дица Аллагьасда иман лъола, «ва малаикатигьи», гьесул малаикзабаздаги иман лъола, тӀухьдузда иман лъола аварагзабазухъе рещтӀарал, гьединго аварагзабазда иман лъола, ахир къиямасеб къоялдаги дица иман лъола, анлъабилебги къадаралда дица иман лъола, гьеб къадар Аллагьасул рахъалъан бугеб, лъикӀаб букӀа, квешаб букӀа, батӀалъи гьечӀо. Гьеб иманалъул рукнабадасан нилъеца киналдаго ккола иман лъезе. Мисалалъе, дица Аллагьасда иман лъуна, аварагасдаги иман лъун, цинги ахир къиямасеб къоялда ялъуни Аллагьасул рахъалъан рещтӀарал тӀухьдул, дозда иман дица лъоларин, дун дозда божуларин абуни, дов чи бусурманчи вукӀунаро. Киналдаго ккола иман лъезе, божизеги. Гьеб иманалъул рукнабадасан щуабилеб рукну буго ахир къиямасеб къоялда иман лъей. Гьеб ахир къиямасеб къоялда иман лъейила абураб жоялъул магӀна буго: дур ракӀчӀун мун божи, дуца къабул гьаби, мун хвезе вукӀинги, хун хадув тӀаде вахъинавизе вукӀин, гӀарасаталда чӀезавун хӀисаб-суал дур гьабизе букӀин, цинги доба букӀине бугеб захӀмалъиги, бахине бугеб сираталъул кьоги, гьелдаса хадуб ккун бугеб алжан-жужахӀги, гьелда жаниб бугебщинаб жоги букӀиналда дур ракӀчӀун мун божи. Гьедин абураб магӀна буго. ТӀадегӀанав Аллагьас хӀадисул къудсиялда жаниб абуна, нилъеде щивав чиясде, Адамил лъимаде хитӀаб гьабун: «Ле, Адамил лъимер, ла тансал мавта, дуда хвел кӀочонге, фа иннал мавта ла янсака, хӀакълъунго хвалда мун кӀочонаро». Нилъеда хвел кӀочонин абун, нилъеда хвел бокьичӀогон абун, хвалил бицунал рагӀине бокьичӀогон, нилъее гьеб рихунин абун, рес гьечӀо цинги хвелалда нилъ кӀочене. Инсанасде бищун бокьулареб жо буго бицунал рагӀине хвалида хурхараб жо. Щай доб? Инсанасул ракӀ букӀуна цӀан дуниялалъул магӀишаталде, дуниялда жаниб бугебщинаб берцинлъиялде, гьединго инсанасул рекӀелъ букӀуна халатал хьулал. Гьеб цинги чиясе бокьуларо хвалил бицунал рагӀине, цинги бокьичӀониги чара гьечӀо гьеб чиясда лъачӀогон, гьес иманги лъечӀогон. Гьединго хӀадисул къудсиялда жаниб ТӀадегӀанав Аллагьас абуна нилъедехун: «Нужеца заман-заманалда хвел ракӀалде щвезабе». Щай доб? Гьаб дуниялалдехун дагьаб гӀаги нужер ракӀ цӀорозе букӀине. Щибила абураб жо гьеб? Нилъ рукӀуна дуниялалде Аллагьас риччан щибизе ругелали, щай нилъер гьанир риччаялъул мурад къасдали бичӀчӀинчӀогон, ккун нилъерго магӀишат, яшав, цоги щинаб жоялда ина. Нилъее шаригӀаталъ гьукъизеги гьукъуларо. Щай доб? Инсанас магӀишатги тӀалаб гьабизе ккола. Дуниялалъул рокъовги гӀаммехалъ, цинги жиндиргоги, жинца жаваб кьезе кколел хъизан-агьлуялъулги, миллатги, тӀалаб-агъазги, гьел цоги гӀадамазде гьардеялдаса цӀунизеги гьеб бусурманчиясда тӀадаб жо буго, щивав чиясда. Ва амма инсанасда данде кколаро доб букӀингун цадахъ цо къоялъ хвел тӀаде щвезе букӀин. Хвел тӀаде щвараб мехалъ инсанасе букӀунареб довдаса хвасарлъиги, цинги цо лахӀзаталъгицин нахъе бахъиги букӀунареб. заман-заманалда нилъ щай дуниялалде риччан ругел, хун хадуб ахираталда талихӀ бугевлъун ватизегӀалъе гӀоло абуна Аллагьасул рахъалъан заман-заманалда хвел ракӀалде щва. Холев чиясул хвалил бусакье вегараб мехалъ, кӀал-мацӀги ккураб мехалъ, кӀалъаялдасаги дов чи араб мехалъ, гьеб мехалъ тӀаде щун вачӀунила щивав чиясде ункъо малаик. ТӀоцевесев малаик чиясде тӀаде вачӀунила: «Ассаламу гӀалайка, я ГӀабдаллагь», саламги кьун, ле Аллагьасул лагъ, дун вуго дур рикъзиялда тӀад Аллагьас тун вукӀарав малаик. Гьаб машрикъалдаги магърибалдаги гьоркьоб бугебщинаб ракьица сверана, Аллагьас дуе хъвараб цо кинаб бугониги гьитӀинаб лукъмагицин дида батичӀо, гьелъ дун нахъвуссун вачӀана. КӀиабилев малаикги тӀаде щола гьединго: «Ассаламу гӀалайка, я ГӀабдаллагь», ле Аллагьасул лагъ, саламги кьун, дун вуго Аллагьас дур гьекъолеб жоялда, лъеда, гьагъалда тӀад тун вукӀарав чи, гьединго дицаги машрикъ-магърибалда гьоркьоб кинабниги ракь сверана, Аллагьас дуе хъвараб цо къатӀрагицин лъел дида батичӀо, дун нахъвуссун вачӀана. Лъабабилев малаикги щола гьагъадинго салам кьун, лагъасде хитӀаб гьабун: «Дун вугин дур хӀухьелалда тӀад Аллагьас тун вукӀарав малаик, нилъ чӀаго ругеб мехалъ. Дица гьединанго сверана, балагьана, цебе нахъе цо-цо гьагъаб цебе нахъе цӀазе хӀухьелгицин дур хутӀун батичӀо. Дунги нахъвуссун вачӀана». Гьанже ункъабилев малаикги тӀаде щола гьагъадинго салам кьун, лагъасде хитӀаб гьабун: «Дун вуго Аллагьас дур гӀумру ажалалда тӀад тун вукӀарав чи. Гьединго дица кинабниги ракьал сверана, цо лахӀзат, цо момент, цо секунд чиясе дуе Аллагьас хъвараб гьеб батичӀо дида. Лъун буго дур заман». Гьагъадинанги гьабун, гъов ункъавго нуха регӀун хадуса вачӀун тӀаде кӀиго малаик щола: «Ниж кӀиявго руго Аллагьас дуда хадур гӀумруялда, дуца гьабула бугеб мехалъ дуда цадахъ тун вукӀарав, дур кӀалдисан къватӀибе анщинаб дуца гьабунщинаб гӀамал пишахъ хъвазе». Дос цинги доб дозул кодоб бугеб доб гӀамалал хъвараб кагъат бихьараб мехалъ, доб цӀализе гьабизе гурила абун, ургъел ккун, хӀинкъун, лагъасде хӀал щолила доб бакӀалъги. Холев чиясе бищун захӀматаб хӀал бугила батула тӀахьазда хъван, хвалил бусакье лъораб мехалъ чиясул къечалъ тӀул бухӀизе башвалила, кутакаб къеч бергьунила чиясда. Гьагъадин бугеб мехалъ, гьагъа бакӀалги бугила иблисал чи къосинавизе хӀаракат бищунго бахъулеб мех. Чорхолъа тӀубан рухӀ къватӀибе ун гурого, доб иблис чиясдаса батӀалъуларо, щибаб бакӀалъ доб къосинавизе хӀаракат бахъула. Гьагъа бакӀалъги досул доб лъеде бугеб хӀажалъи бихьун, иблис бачӀунила цӀорораб лъингун гӀадамасул сипаталда, гьанже дов хвалил бусакь вугес доде хиял гьабулила, хиял гьабураб мехалъ иблисал шартӀлъун лъолила дуца абе Аллагь гьечӀин, авараг гьечӀин, цинги гьеб мехалъ дуе гьаб кьезе бугин. Гьагъа бакӀалъ лъалила чие талихӀ бугевищ, талихӀ къаравищ. ГӀумру кин дов чияс тӀубан батаниги нухаб, гьагъа бакӀалъ тӀубалила досул. Я талихӀ бугевлъун вукӀуна дов, доб иблисалъе жаваб кьечӀони. Добги Аллагьасул рахъалъан бугеб цӀоб буго досе, ялъуни бахьи гьечӀо, талихӀ къаравлъун вукӀуна, гьадаб иблисалъе жаваб дос гьабунани. ГӀумруялда жаниб кин гӀумру гьабуниги, гьале гьагъа бакӀал буго чиясул ахӀвал-хӀал хал гьабун, дов витӀун ккеялъеги, мекъса ккеялъеги тӀубалеб бакӀал. Амма Аллагьас гьабаб бокьун бугоха. ЛъикӀаб гӀамал гӀемер рехсон руго, гьал пуланаб жо дуца гьабунани, рухӀ бахъулелъул витӀун ккелин, пуланаб квешаб гӀамалал рехсон руго дуца гьав жал гьариялдалъун рухӀ бахъулелъул мекъса ккелин. Гьагъадинанги хӀал бихьула иблисалъ. Гьанже цо нухалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндирго хизаналде ГӀайшатде абунила: «Я ГӀайшатила, хварав чиясе бищун захӀматаб хӀал кколила гьев гӀолохъанав чиясул, чи чулев чияс килщидаса мугьру бахъулев, бахӀарав ватани тӀаса гурде бахъулев, гӀалим ватани, факъигь ватани, шайих ватани, цинги гьесул ботӀрода лъураб чалма бахъулеб заман. Гьеб бугила бищун захӀматаб жо гьесие». Дов чи чурулев чияс ретӀел тӀаса бахъулеб мехалъ, гӀадамаздаги жундуздаги хутӀизегӀан цоги щинаб Аллагьас бижанщинаб махлукъаталда рагӀунеб борхараб, кутакаб гьаракь гьабула дов чиясул рухӀалъ. Гьарула дов ретӀел бахъулев чиясде: Дица дуде гьарулила Аллагьасул цӀаралдалъун, гьеб дир черхалдаса ретӀел дагьаб бигьа гьабун берцин бахъейила. РухӀ бахъиялъул захӀмалъиялъ гьединги ругъназул цӀун бугин гьеб черх. Бигьа гурелъулха рухӀ къватӀибе бахъулев чиясул. Гьагъадинан цинги дов чурулев чияс лъим тӀаде тӀолеб мехалъги Аллагьасул цӀаралдалъун гьарулила дов черхалъ, доб рухӀалде, жиндир гьеб черхалде дуца цӀакъго бухӀараб, ялъуни цӀакъго цӀорораб лъим тӀуген, лъим тӀолеб мехалъги гьеб кверал дагьал бигьа гьабун бахъейила, ругънал цӀун бугин гьеб черх. Гьелъ буго дов цинги чи хвараб мехалъ нилъеца кидаго абулеб, бищун гӀагарав чияс чуризе лъикӀав вугин. Щай дов бищун гӀагарав чиясул букӀуна ракӀ бухӀун дов хварав чиясда, гурхӀелги цӀикӀкӀараб букӀуна, рахӀмуги букӀуна досда. Гьеб буго доб хӀикматги. Цинги чурузеги чурун лъун мусру жемулеб мехалъ, хӀатӀахъадаса бащун доб жемулагоги доб рухӀалъ ахӀи гьабула, гьарула Аллагьасде, гьеб жиндир гьурмаде тӀаде мусру бачине, гьумер бахчизе мун гӀедегӀуге. Жакъа бугин дир ахирисеб къо, хъизан-лъималги рихьулеб, гӀагараб божарахъги балагьулеб, ахир къиямасеб къо щвезегӀан тӀокӀал дида берда гьел чӀвазе гьечӀин. Нуж гӀедегӀугейила, гьагъадина гьаракь гьавула долъ. Гьанже дов мусруги жемун, рокъоса къватӀиве дов вахъулеб мехалъги, ахӀи гьабула доб рухӀалъ. Нужеца дун гӀедегӀизе гьавугейила. Биччан тейила жинца жиндир мина-ватӀаналъеги, рукъалъул агьлуялъеги, дица гьабураб магӀишат-яшавалъеги, боцӀи-малалъеги къо лъикӀ гьабизе. ТӀокӀаб дида бихьизебги жо гурин гьебила. Гьанже гьагъадинан рухӀалъ жеги ахӀи гьабула жамагӀаталдехун, я дир жамагӀатин, гьанже бихьинчи хун вугонани, жинца жиндирго хъизан-лъимал танин тӀад чиги гьечӀогун. ЧӀужуги танин къоролъуда, лъималги танин бесдаллъуда, Аллагьасе гӀололъун дица нужеде гьарула гьезие гӀакъуба, зулму, гьезие зарал гьабугейила абун. Гьанже гьагъадинанго рокъоса нилъеца восун дов унеб мехалъги, къватӀив вахъунеб мехалъги, гьаракь гьабула долъ кутакаб. Дов молодаги лъун лъабго галила хъван буго, лъабго гали гӀадамаса жамагӀаталъ цебехун босараб мехалъ. Гьеб мехалъги ахӀи бахъуна доб черхалъул, доб рухӀалъул: «Я дир жамагӀат, вореги нуж гуккизе рукӀунге гьаб дуниялалъ дун гуккара гӀадинан. Гьаб къо нужеде тӀадеги бачӀунеб. Гьале гьадинан дун магӀишатги яшавги гӀуцӀулаго тохлъана хвали, нуж гуккизе рукӀунге гьаб дун гуккара гӀадинан. Ай, гьаб дир хвелалдаса мисал босе нужеца, дарс босе гьавдаса». Доб жаназаялъул какги бан, гьанже цо-цо гӀадамал рикьа-риххулеб мехалъги долъ гьаракь гьабула: «Я дир жамагӀат, жинда лъалила гӀадамазда хварав чи кӀочонеблъи. Нужеда жив кӀочонгейила». Нилъеда лъала кигӀан гӀагараб божарав чи вугониги, заман иналде нилъеда кӀочона дов, нилъ нилъерго яшав-магӀишаталдеги руссуна. Цинги цо байбихьудаго бухӀилаго бугеб мехалъ, щибаб анкьида хабадеги рахуна нилъ. Заман анагӀан моцӀаде сверула дов. Жеги заман анагӀан цо хирияв къояца рахуна. Жегиги заман араб мехалъ, гьеб мехалъцин кӀочона, цо заман бачӀуна, цинги дода жанирги гӀадамал хола рукӀунелъул, дов хварав чи вукъараб, досул хабал, хоб бугеб бакӀалцин чиясда кӀочона цинги. Гьединаб букӀуна чиясул. Гьанже доб гӀалимзабаца абула, нилъеда хварав чи кӀоченги заманалдасан, гьебги Аллагьасул рахӀмат бугила чиясе. Щай дов, щайгурелъул гьадав чи хвараб къоялъ гӀадинаб рухӀи нилъелъ гӀумруялъго хутӀани, дов чиясе щиб гӀакъуба-гӀазабила букӀунареб. Довги Аллагьасул рахъалъан цинги рахӀму бугила лагъзадехун, нилъедехун бугеб. Гьанже нилъеца дов жаназа босиги босун, дов хабал рагӀалда лъураб мехалъги, дос абулила дов рухӀалъ: «Я дир гьалмагъзаби, жамагӀат, дица нуж тола руго, дунги нужедаса ватӀалъула вуго, дица нужеде Аллагьасул цӀаралдалъун гьарула, нужеца дун рехун тогейила». Заман-заманалда гӀаги раккила тӀаде. Гьанже доб нилъеца лахӀдуялъул жаназа лъураб мехалъги, цинги долъ гьаракь гьабула ахир-махириябги рухӀалъ: Я дир жамагӀат, гӀагарал божарал, дица гӀемераб бакӀарараб боцӀи-мал тана нужее нахъе. Цинги лъималазе гӀелму малъарав вукӀун ватани абула дос: «Дица нужеде гӀелму малъана, нужер цо-цоялде, нужеде Къуръан малъана ва гьединго нужее пуланав чиясе кумек гьабуна, гьав цо хӀалтӀада лъуна, нужеда вореги дун кӀочонге». Гьагъадинан гьабула рухӀалъ. Ахир-махириябги гьаракь. Гьанже гьаб бугоха щияв чиясде хвел тӀаде бачӀинчӀогун рес гьечӀо. Щияв чиясде бачӀинчӀогун рес гьечӀо. Амма талихӀ бугев чияс гьаб къо тӀаде щвезегӀанго жиндего гӀамал гьабилаха. Ахираталда доб хабада жаниб лъураб мехалъ доба абула чиясе, досул гьалмагъ бугин я дос гьабураб лъикӀаб гӀамал, я дос гьабураб квешаб гӀамал. Гьединго бачӀунел лъие хъван, доб хоб гьададна къваридаб лахӀду, чияс жиндирго лъикӀал гӀамалаздалъун алжаналъул ахадаса ахлъун сверизабизеги кӀола досда, гьединго жужахӀалъул кӀаладаса кӀкӀаллъун сверизабизеги кӀола досда. Цинги гьадава лъуралдаса тӀубалаха нилъеца гьабураб гӀамалги, цинги гьадаба досда батулеб жо буго жинца гьабураб гӀамал. Гьелъ нилъеда цинги кӀочене бегьуларо Аллагьу ТагӀалас нилъеда тӀад къараб амру, Аллагьас нилъее гьабураб нагью, пуланаб жо нужеца гьабуге, гьаб жо хӀарамаб буго, нилъецаги берхьван гӀин хьвагӀун толеб, кигӀан нилъеда доб жо якъинго хӀарамаб букӀинлъаниги. Цинги щияв чиясул доб цо жоялде хьул букӀунеб батилаха, амма хьул гьабизе жо нилъее букӀунароха, диналъул вацал. Цинги гьаб хвалил бицине нилъее кигӀан бокьичӀониги, рес гьечӀеб жолъида хаб тӀаде щвечӀогун. Нилъеца балагье цере арал умумул. Ракьалда тӀад Аллагьас бижанщинаб махлукъаталъул бищун хирияв аварагги накълулъана, цинги авараг вихьарал асхӀабзабиги накълулъана, хадур рачӀаралщинал лъикӀал гӀадамалги накълулъана, гьединго квешал гӀадамалги накълулъана. Ракьалда хутӀичӀо щивниги чи цере аразул. Гьелцинги хвел буго гьединаб якъинаб, чиясул тӀад щаклъи гьечӀеб жо, капурав вукӀадав, вукӀадав бусурманав, батӀалъи гьечӀо, щиясда лъала ине вукӀин. Амма цинги нилъеца нилъеего цо дагьаб цӀодорлъи гьабизе кколаха, бокьаниги бокьичӀониги заман-заманалда ракӀалдеги щвезабизе ккола, нилъеего дагьаб цӀодорлъи гьабизе букӀине. Аллагьас нилъ гьаругеги цо тӀубанго хвелги кӀочон, цинги Аллагьасул къадар тӀаде щвараб мехалъ, чӀорого хутӀулел гӀадамаздасан. Аллагьас рухӀ бахъулелъулги ритӀун ккезареги. Гьеб ритӀун ккеялъе сабаблъун кколебщинаб гӀамал гьабизеги Аллагьас жинцаго тавфикъ кьун тӀамеги нилъ. Нилъ Аллагьасул рахъалъан тавфикъ гьечӀони, гӀавну кумек гьечӀонани, гьеб жо инсанасухъан бажарулароха. Цинги Аллагьас гьабулеб доб магӀишат яшавги нилъее хӀалалаб кьеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.